Chiammateme nu chiaveco, chiammateme fetente, ma si faccio nu pirete ne godo overamente. Si magno pasta e cicere 'nzieme cu duje fasule, è nu piacere a sentere comme scurreggia 'o culo. Sarrà nu brutto vizio, ma chi è ca nun 'o tene? Anzi, è 'o cchiù fesso 'e ll'uommene chillo ca s' 'o mantene. Ve sfido a cuntraddirmelo, ca si nun fa rummore, ve fa piacere a sentere 'o ppucurillo addore. E tutte quante in genere ne fanno grande abuso, sulo 'e signure nobbele s'appilano 'o pertuso. Si uno per esempio tene dulure 'e panza, facenno quatte perete fernesce ogni lagnanza. Appena 'o culo scarreca te passa tutto 'o mmale e puose cu nu pirete 'o piso 'e nu quintale. Si chesto nun succede, 'a panza cchiù s'abboffa, eh, e fai na puzza seria si scarreca na loffa. Pirciò chi affoca 'o pirete è proprio 'o rre d' 'e fesse pecché 'a puzza, è logica, se sente sempe 'o stesso. È vizio ereditario ca tengo da guaglione, papà faceva 'o pirete cchiù forte 'e nu cannone. V'o giuro, nun esagero, ca na vota ca canna papà schiattai nu cantero e s'abbuccai nu scanno. E me diceva, è inutile, 'o pirete vo' 'o sfogo, 'a puzza è cchiù terribile si 'a caccia a poco a poco. Te ponno pure dicere che pirete malato, ch'è gghiuto dint' 'a milizia e l'hanno rifurmato, ma quanno tu le scarreche nu pirete ca vale, allora le può dicere, chisto è nu generale.